En los cuentos de Raitanín, La tortuga, todo va bien, de David Ocera. Érase una vez una tortuga que vivía en una pequeña isla del Pacífico. Todo el mundo le llamaba Todo va bien, porque la tortuga, todo va bien, se pasaba el día cantureando todo va bien, teniendo algo que comer. Todo va bien, teniendo algo que comer. Y es que se pasaba el día comiendo higos chumbos, que con sus espinas a ella en su boca no le pinchaban. Por la mañana paseaba y se acercaba hasta la playa. Allí entre la arena vivían los cangrejos violinistas, que todos los días le decían: tortuga, todo va bien, escucha nuestra nueva melodía. Y cuando se ponían a tocar, tortuga no les escuchaba, los ignoraba y marchaba comiendo y diciendo: todo va bien, teniendo algo que comer. Todo va bien, teniendo algo que comer. A mediodía, la tortuga, todo va bien, se dirigía hacia el arroyo. En él viven los pequeños peces del fango, los saltarines del fango, que se pasan el día jugando en el barro. Y le llamaban para que jugara con ellos. Todo va bien, ven a jugar con nosotros. Pero todo va bien, ¿qué hacía? Les ignoraba, seguía comiendo higos chumos y decía: todo va bien, teniendo algo que comer. Todo va bien, teniendo algo que comer. Al atardecer, cuando el sol caía, se dirigía hacia el palmeral. En las palmeras vivían los osos perezosos, que también la llamaban: ¡ay, todo va bien! Ven a dormir una siesta con nosotros. ¡Ay, aquí se está muy fresquito! Pero todo va bien, ni les miraba y seguía caminando y canturreando. Todo va bien, teniendo algo que comer. Todo va bien, teniendo algo que comer. Un día, frente a la isla, apareció un galeón y unos marineros con una barca dejaron en la playa unos cerdos. Esto se hacía porque si había un naufragio, los cerdos iban a seguir viviendo en las islas y los náufragos tendrían algo que comer. Así fue como los cerdos empezaron a reproducirse, cada vez eran más, cada vez comían más y empezaron a acabar con toda la vegetación. Pronto no quedaba ni una sola cosa verde que no fueran los higos chumbos en la isla. Una mañana, cuando todavía se dirigía a la playa a comer sus higos chumbos de la mañana, los pequeños cangrejos gritaban, pidiéndole auxilio: todo va bien, por favor, refúgianos en tu caparazón. Los cerdos nos quieren comer. Pero todo va bien ni les miró y siguió su camino canturreando. Todo va bien, teniendo algo que comer. Todo va bien, teniendo algo que comer. A mediodía, cuando fue al río, al arroyo, los pequeños saltarines del fango le suplicaban: todo va bien, déjanos vivir en tu concha, que tienes mucho sitio. Los cerdos nos quieren comer. Pero todo va bien les ignoró y continuó su camino. Todo va bien, teniendo algo que comer. Todo va bien, teniendo algo que comer. A la tarde, cuando se dirigió al palmeral, los osos perezosos le suplicaban: todo va bien, por favor, déjanos escondernos detrás de tu caparazón. Pero todo va bien les ignoró también y continuó su camino. Todo va bien, teniendo algo que comer. Todo va bien, teniendo algo que comer. Pronto, en la isla, solo quedaban tres cosas: las chumberas con sus pinchos, todo va bien, que seguía su rutina diaria, y los cerdos. Todo bien seguía cantando: todo va bien, teniendo algo que comer. Pero lo único que se oía en la isla era ay, ay, ay de los cerdos, que lo invadían todo. Una mañana, en la playa apareció un ser extraño, alto, con ojos cansados y hambriento. Era un náufrago que, mirando alrededor, vio a los cerdos. Echó a correr desesperado porque estaba muerto de hambre. Intentó cogerlo y cuando casi alcanzó a un cerdo, el cerdo saltó y se saltó a una palmera. El pobre náufrago no daba crédito.
Estaba desfallecido, muerto de hambre, cuando de pronto, en la isla, en la orilla de la playa, vio venir a Todo va bien, que se dirigía a sus bigochumos de la mañana. El náufrago la miró y Todo va bien, por una vez en su vida, miró alrededor y vio qué ocurría a su alrededor. Aquel ser la miraba de una manera extraña. Nunca nadie la había mirado así. Se cruzaron las miradas. Todo va bien, teniendo algo que comer, decía un náufrago mientras se acariciaba la panza, una panza llena de sopa de tortuga. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado.